Pues estamos chéveres amigos, que estamos en una nueva aventura. Ahora se nos ha venido otra tormenta invernal, así que ya llevamos aquí en casa como 2 días encerrados. Y la pobre Vela anda toda aburrida porque no ha podido salir mi pobre muchachita, así que la vamos a sacar un rato. Así que este vlog no es mío, sino que este vlogcito va a ser para María Isabela. Seguimos.
comentarles, amigos, que llevamos 2 días, como les dije al principio, 2 días de estar encerrado en casa, ayer y ahora, porque se nos ha venido otra tormenta invernal. Y ayer nevó y ahora sigue nevando un poquito, pero sigue todavía nevando, así que no sabemos todavía si se va a poder salir, si se va a poder salir de casa ya mañana, porque se pone peligroso el hecho de las calles se ponen lisas. Ahorita que andaba con la vela, casi me caigo, casi me deslizo con las botas. Entonces hay de tener un gran cuidado, ¿verdad? Y los carros, por eso hay muchos accidentes. Entonces es bonito, pero a la vez aburrido porque uno está encerrado en casa sin hacer nada. Todo está cerrado, el gimnasio está cerrado. Pero quería hacer este pequeño video con mi cachorrita para que vean cómo disfruta la nieve y cómo anda explorando. Seguimos. This Arctic fox and these penguins. Did you know that deserts are growing? Look at these pictures. Deforestation, fires and water pollution are turning places full of life